Ուղղությամբ և աշխարհ եկիր ու առաջնորդես մեզ։ Ալելույա, ալելույա, ալելույա։ Օրհնեցի և սրբեցի զավս այս Նշանա Սուրբ Խաչից և Սուրբ Ավետարանաց և Աւորը շնորհիվ անվան Հոր և Որդու և Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ և։ Քրիստոսի մողորմություն եւ մեզ մեղավորած շնորհյաց թողութիւն հանցանաց։ Եվ ևս խաղաղությանս Տէր աղաչեսուք, վասն հանգուցեալ հոգւոցն աղաչեսուք զփրկիչ մեր Քրիստոս, զի ըստ նոսա ընդ արդարացն դասեսցէ, եւս մեզ կեցուցէ շնորհիւ ողորմութեան իւրոյ, ամենակալ Տէր Աստուած մեր կեցո եւ ողորմեա։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, յիշեա Տէր եւ ողորմեա, Քրիստոս Որդի Աստուծոյ անոխակալ եւ բարեգութ, գթա քո արարչական սիրովդ ի հոգիսն համայն հանգուցեալ սատարողաց, բարերարաց, Սուրբ Նիկողայոս եկեղեցւոյ եւ Լևոն Վարդուհեան վարժարանիս սոգիսն ննջեցելոց, յիշեա յաւուրն մեզի յարքայութեան քո առ արժանի ողորմութեան, քաւութեան եւ թողութեան մեղաց, դասաւորեալ պայծառացոյ ընդ սուրբս քո աջակողման դասուն, զի դու ես Տէր եւ արարիչ ամենեցուն, դատաւոր կենդանեաց եւ մեռելոց, եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Սուրբ Խաչի եւս աղաչեսուք Ձեր սուա փրկեցէ զմեզ մեղաց եւ կեցուցէ շնորհիւ ողորմութեան իւրոյ ամենակալ Տէր Աստուած մեր կեցո եւ ողորմեա։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Պահպանիչ եւ յոյս հաւատացելոց Քրիստոս Աստուած մեր, պահեա եւ պահպանեա եւ օրհնեա զազգս հայոց, զեկեղեցին Հայաստանեայց, դասս հոգեւորականաց եւ դասս դպրաց, թաղային խորհուրդս եւ ներկայ հաւատացեալ ուխտաւոր ժողովուրդն մեր եւ զմեզ ամենեսին ընդ հովանեաւ սուրբ եւ պատուական խաչի ոտքովի խաղաղութեան, փրկեա, ազատեա յերեւելի եւ աներեւոյթ թշնամեաց, արկածից, փորձանաց եւ ամենայն չար պատահարաց, արժանաւորեա թողութեան փառաւորել։ Զքեզ ընդ Հօր եւ Սրբոյ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Օրհնեցի Տէր ամենայն ժամ, յամենայն ժամ, օգնութիւն մեր ի բերան մեր։ Օրհնեալ եղերուք ի շնորհաց Սուրբ Հոգւոյն, երթամք ի խաղաղութեամբ եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս, եղեցի ընդ ձեզ եւ ընդ մեզ, ընդ ամենեսեանս ամէն, Ամեն։ Աստուած շատ տարիներուն արժանացնէ։ Ամեն։